Turang ras senina i bas Tuhan Jesus Kristus, manusia itepa Dibata guna muji ras pebadiaken gelarNa arah perukuren, pengerana ras perbahanenta. Arah Minggu Kantate enda, ibabai kita lebe ngejapken ras ngidah keleng ate Dibata, si jadi ulu keriahenta guna nehken puji-pujin. Sabap kalak si ngidah kiniulin Dibata nge si ngasup muji ras permuliaken gelarNa. Mari dage ras kita ngadap ku Ia alu pusuh si ersikap guna ngidah kiniulin Dibata, ras alu pusuh si dem alu pujin ras pengataken bujur. Rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 1, bait si pemena ras si peduaken. I bas dalini Dibata, i bas perbahanenNa, tangkas ukur, tangkas kata, la kap lit pandangenNa. Tabeh pagi gia bangku, si ninari aku pe, kutera pe kerajanku, Tuhan si metehsa e. I bas gelar Dibata Bapa, ulu kerina kiniulin nggeluh, i bas gelar Jesus Kristus si metunggung ngaloken puji-pujin, ras i bas gelar Kesah Si Badia si ngajari kita muji Dibata alu mehuli. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, ras i bas Tuhan Jesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kita kerina gelah. Amin. Kata Kristus si dem alu kinibayaken nggeluh min i bas pusuh peratenndu. Siajar-ajarenlah kam alu kepentaren, endekenlah masmur, ende-enden pujin ras ende-enden pertendin. Rendelah muji Dibata dingen ngataken bujur i bas ukurndu. Kolose 3 ayat 16. Tupung tedis denga kita mari sipuji Tuhan, ras kita rende i bas Kitab Ende-enden nomor 480, bait si pemena ipandu singer ras organista. Pujilah Tuhan. Kerina ermeriah ukur man Tuhan. Kerina bangsa puji Tuhan. Kundul kam perpulungen. Berita kerna perbahan Dibata. Andiko seh kal muliana Dibatanta, iaturkenNa doni enda seh maka sikap jadi ingan nggeluh man kerina tinepa. O kam kerina tinepa, pujilah Dibata si Mada Kuasa. Haleluya, haleluya, haleluya. O kam tinepa Dibata si Mada Kuasa, pujilah. Haleluya, haleluya. Matawari ersinalsal, kerina teridah merandal, rasa lalap, puji Tuhan. Haleluya, haleluya, haleluya. Kemulian Dibata teridah arah terang si ersinalsal, arah embun ras angin si rembus. O kam kerina tinepa, pujilah Dibata si Mada Kuasa. Haleluya, haleluya, haleluya. O kam tinepa Dibata si Mada Kuasa, pujilah. Haleluya, haleluya. Matawari ersinalsal, kerina teridah merandal, rasa lalap, puji Tuhan. Haleluya, haleluya, haleluya. Kemulian Dibata teridah arah lau maler si meciho, seh maka kerina tinepa lanai muas. Haleluya, haleluya, haleluya. O kam tinepa Dibata si Mada Kuasa, pujilah. Haleluya, haleluya. Matawari ersinalsal, kerina teridah merandal, rasa lalap, puji Tuhan. Haleluya, haleluya, haleluya. Kemulian Dibata teridah arah deleng-deleng si meganjang, juma ras sabah, sinuan-sinuan si meratah bage pe page si enggo megersing, bage pe kerina rubia si meliar, ras asu-asun kerina tinepandu alu mehuli. Haleluya, haleluya, haleluya. O kam tinepa Dibata si Mada Kuasa, pujilah. Haleluya, haleluya. Matawari ersinalsal, kerina teridah merandal, rasa lalap, puji Tuhan. Haleluya, haleluya, haleluya. Kinata kegeluhen manusia ras pengakun dosa. Tuhan enggo ncidahken kemulianNa arah kerina tinepaNa. O Tuhan, dosaku namburi mataku, guna ngidah kemulianNdu i bas ulina tinepaNdu, e maka la aku ngasup muji Kam. Tuhan enggo petangkas kiniulinNa i bas diri manusia. O Tuhan, megati la kugejap, maka aku itinepaNdu mulia mehaga bagi Kam, seh maka la turah ukurku muji Kam. Tuhan enggo pekena-kena kinigeluhenta, erkelang-kelangken temanta kami manusia, bage pe arah kiniulin tinepa si deban. O Tuhan, megati lepak pengertinku, subuk nandangi temanku manusia, bage pe nandangi tinepaNdu si mehuli enda. Lupa aku muji gelarNdu, dingen jagai doni enda. O Tuhan, alemi kal dosangku. Marilah siakuken salah dosanta man Dibata, ras kita rende i bas Kitap nomor 391, bait si pemena seh bage pe si peduaken ipandu singer ras organista. Dosangku megelat megara, isalihkenNdu menjadi bentar. Kam perbanca geluh meherga, kugejap tuhu kelengNdu si mpar. Tendingku ersurak janah nambah, kupakeken mepedang. Kam Dibata, Bapa si perkuah, bas kepkepenNdu lit aku gelah. Murni teras, bujur nge pindondu, pusuh si gedang ngena atendu. Demi pusuhku alu liasku, gelah kupemarken nin katandu. Tendingku ersurak janah nambah, kupakeken mepedang. Kam Dibata, Bapa si perkuah, bas kepkepenNdu lit aku gelah. Ipindoken alu mehamat gelah radu ras kita kerina tedis. Selaku persuruhen Dibata, aku nehken katana man banta kerina kita si ngakuken dosanta. Nina Dibata, "Kutamaken me undang-undangKu ku bas pusuhndu, janah Kusuratken me i bas ukurndu. Kulupaken me dosa-dosandu ras perbahanndu si jahat." Bage me nina Dibata man banta kerina. Amin. Sipuji dage Tuhan i bas dosanta enggo ialemiNa. Alu ras kita rende i bas Kitab Ende-enden nomor 194, bait si pemena kari seh si peteluken ipandu singer ras organista. Dalam perpulungen, seh me paksana gundari kita pengogen Kata Dibata si pemena, si nibuat i bas Kitab Padan si Ndekah, Ulangen bindu 31, menaken ayat 14 seh 22. Ulangen bindu 31, menaken ayat 14 seh 22, enda ogeken kami secara tunggal. Ogeken kami. Perentah Tuhan si perpudina man Musa. Kenca bage nina Tuhan man Musa, "Lanai kam ndekah nggeluh, lebuhken Josua. Baba ku kemah perjumpan maka banci Kubereken man bana perentah-perentahKu." Lawes Musa ras Josua ku kemah e. E maka teridah Tuhan man Musa ras Josua i je, i bas binangun embun si pajekken deher pintun kemah e. Nina Tuhan man Musa, "Lanai ndekah mate me kam. Kenca kam mate, bangsa enda lanai setia man bangKu, janah ilanggarna perpadan si Kubahan ras ia. Itadingkenna Aku, isembahna dibata-dibata kalak perbegu si ngiani negeri si nandangi ibengketina e. Adi jadi si e, tentu merawa Aku man bana. Kutadingken ia, e maka kernep ia. Melala mara si mesangat jadi man bana. Jenari maka ietehna maka si e kerina jadi man bana erkiteken Aku Tuhan Dibatana lanai ras ia. E maka la Aku nggit nampati ia i bas paksa si e. Erkiteken enggo ibanna si jahat dingen nembah dibata-dibata si deban. Genduari, suratkenlah ende-enden enda. Ajarken man bangsa Israel, maka ende-enden si e jadi saksingKu man bana. Kutamaken ia ku negeri si dem kebayaken dingen mehumur e, sue ras si enggo Kupadanken man nini-ninina. I jah banci ia ndatken nakan bagi ate-atena, janah ia nggeluh i bas kesenangen. Tapi nilah me ia, isembahna dibata-dibata si deban. Itulakna Aku, ilanggarna perpadanKu. E maka melala mara jadi man bana. Tapi ende-enden enda tetap endeken sinusurna, jadi saksi ngelawan ia. Sak genduari pe ope denga Kutamaken ia ku negeri si Kupadanken merekenca man bana, enggo Kueteh perukurna." I bas wari e, suratken Musa ende-enden e, janah iajarkenna man bangsa Israel. Terjeng jenda kata Dibata si jadi pengogen. Ketuahen kalak si megiken kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. Mari ras kita ertoto guna ndengkehken Kata Dibata, ertoto kita. O Tuhan, Dibata Bapa kami si ringan i bas Surga, Dibata si dem keleng ate, ras perkuah ate si la pernah erngadi-ngadi isehkenNdu man kami kerina anak-anakNdu. I japa pe kami, janah ugapa pe situasi si sangana ialaken kami genduari. KekelengenNdu e tetap lalap seh rasa lalap. E maka inanami kami keleng ateNdu khususna i bas wariNdu si badia enda. Banci kami nehken puji-pujin kami man baNdu, nehken penembahen kami man Tuhan Dibata si sembah kami i bas Jesus Kristus. Kam Dibata Bapa kami si enggo mereken keselamaten man kami. Tupung paksa kami i doni enda denga, bage pe pagin i bas paksana Kam netapken kami ngaloken kegeluhen si rasa lalap. E maka Tuhan, terpujilah Kam Dibata Bapa kami, janah i bas situasi kami si langa banci kami pulung i rumah pertotonNdu, raduken ras kerina anak-anakNdu si ertedeh ate nandangi Kam. Malem kel ate kami banci arah hikmat si berekenNdu man kami, arah teknologi si paksana genduari ipakeken kami guna banci kami radu ras nehken penembahen kami man baNdu. Malem kel ate kami, Tuhan, janah metedeh ka pe ate kami ndengkehken kataNdu. Ngerana dage Kam, kami enggo sikap megikenca. I bas Jesus Kristus Tuhan kami. Amin. Senina-senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus, Kata Dibata si jadi khotbah man banta i bas minggu enda, minggu si tergelar i bas liturginta Minggu Kantate, si ertina rendelah. Ibuat i bas Ketangkasen, bindu 12 ayat 10 seh 17. Ketangkasen 12 ayat 10 seh 17. Nina katana bagenda, "Jenari kubegi sora megang i Surga nina, 'Genduari me paksana Dibata engkelini bangsaNa. Genduari enggo icidahken Dibata kuasaNa selaku Raja. Genduari Mesias si ipadanken Dibata e pe ncidahken kuasaNa. Sabap si nalahken senina-seninanta, e me si ngaduken ia i lebe-lebe Dibata suari ras berngi, enggo isampetken i Surga nari. Senina-seninanta enggo menang ngelawan ia alu dareh Anak Biri-biri e, dingen alu Kata Dibata si isaksikenna, janah senina-seninanta e la engkelengi kesahna seh mate pe. E maka ersuraklah, o Surga, bage pe kerina kam si ringan i bas. Tapi andiko, cilaka me doni enda ras lawit, sabap Iblis enggo nusur ku kam, janah merawa ia sabap ietehna maka kentisik nari ngenca kesempaten lit i bas ia.' Kenca ieteh naga e ia enggo isampetken ku doni, iayakina diberu si enggo mupus anak dilaki ndai. Tapi man diberu e ibereken dua kabeng rajawali si galang, gelah banci ia kabang ku inganna i taneh si melungun. I ja ia ikepkep dekahna sada paksa, dua paksa ras setengah paksa ndauh i bas nipe e nari. Jenari isemburken nipe e lau mbelin i bas babahna nari kempak diberu e. Atena ngombakkenca, tapi isampati doni diberu e. Talang babah doni enda, jenari itelenna lau si ndarat i bas babah naga e nari. Merawa kal ate naga e kempak diberu ndai. E maka lawes naga e merangi kesusuren diberu si deban. E me kerina kalak si ngikutken perentah Dibata dingen patuh ndalanken si ngena ate Dibata sue ras si ipetangkas Jesus. Janah naga e tedis i babo kersik i tepi lawit." Si barenda sehna, senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus, sendah i bas Minggu Kantate, si ertina rendelah, Enda ihotbahken kami bas gerejanta GBKP Runggun Tiga Panah, Klasis Kabanjahe Tiga Panah. Mejuah-juah man bandu kerina anak Tiga Panah. Subuk kam si tading i Tiga Panah bage pe si i darat Tiga Panah enda. Aminna genduari adi sinan bas TV, berita-berita si hangat genduari e mekap uga pemerentahta berusaha guna membatasi atau melarang kalak mudik erkiteken menyambut Lebaran enda pagi. E maka man bandu senina turang kami, anak Tiga Panah, si japa pe kam tading la banci mulih ku kuta, sehat-sehat kam, la pe denga banci mulih ku kuta, banci kita ersada i bas toto, ras nehken kemulian man Tuhan. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Yesus Kristus. Khotbahta sekalenda ibuat i bas Kitab Ketangkasen. Adi sinen kerina mulai kin pasal 1 seh 21, enda merupaken kesaksin Rasul Johanes. Tupung paksa si e erkiteken kinitekenna ras kesetianna nandang Yesus, ia harus ibuang ku sada pulau si tergelar Pulau Patmos. Janah adi sinen sada historis ntah pe sejarah Rasul Johanes, ia salah sada rasul si ngenanami kiniseran, si pernah itamaken ku belanga si lit minak enggo luam. Tapi Tuhan berkehendak lain, Yohanes la mate aminna itamaken ku minak si sangat melas, ibereken Dibata denga kesempaten man Johanes guna meritaken Berita Si Mehuli. Bagem si pernah ialami Johanes, terlebih tupung paksa salah sada kaisar Romawi si cukup kejam di samping Kaisar Nero, e me Kaisar Domitianus. Jadi, bas kiniteken ras kesetian Johanes enda, ia itamaken, isiksa i Pulau Patmos erkiteken ia tek man Tuhan, erkiteken ia ndahiken dahin Tuhan. Bagem kepeken jadi sekalak pengikut Kristus, konsekuensi si harus ihadapi erkiteken keselamaten si enggo ibereken Dibata, kiniseran si ugapana pe tetap ngasup ia ngalakenca. Enda menjadi sada, kai gelarna, persinget. Enda jadi sada pergegeh man banta bahwa sejarah kekristenan, sejarah gereja, dia terus mengalami penderitaan, dia terus mengalami siksaan, dia terus mengalami intimidasi i bas penguasa-penguasa doni enda. E maka enda mereken sada penginget man banta bahwa tidak ada orang Kristen yang setia tidak mengalami penderitaan. Tapi teks enda sangat menarik. Mungkin Yohanes erkiteken mengalami tekanan yang luar biasa. Daging kulana mengalami kesakitan erkiteken siksaan. Jiwana, mentalna, pikirenna sangat terganggu mungkin i bas paksa si e erkiteken lit serangan, lit ancaman. E maka ia mengalami sada peristiwa i bas situasi si cukup berat e, lit pengenehenen ibereken Dibata man bana. Ada penglihatan yang dianugerahkan Tuhan gelah i bas uga pe kiniseran si ihadapi Yohanes, Yohanes banci ibereken kesempaten guna ngidah uga kemulian Tuhan. E maka di sinen gambaren si inyataken Yohanes i bas kerina kitab Ketangkasen enda. I jenda merupakan peristiwa peperangan, peperangan anak-anak Tuhan, peperangan orang-orang yang mengikuti Kristus. di dunia ini. Dan sisi si deban si idah Johanes i bas pengenehenenna adalah surga, adalah keselamatan. Jadi dua sisi e tergambar arah kai si idah Johanes. Sada sisi, gereja mengalami penderitaan, orang-orang percaya, orang-orang yang setia kepada Kristus mengalami penderitaan, tapi di sisi lain ada surga, ada keselamatan, ada kehidupan, ada kekekalan. Seh maka di sinen i bas akhirna, i bas pasal 21, ikataken Johanes bahwa jah pagi lanai lit pinakit. Jah pagi lanai lit kematen. Jah pagi la lit aru ate. Si lit e me kesenangen. E kesimpulen. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Jesus Kristus. Judul perikop enda i bas pasal 12 enda e mekap sekalak diberu ras naga. Enda sada pengenehenen Johanes lit sekalak diberu si iayak-ayak, si iserang naga. Bandingken, bayangken, adi, ya, labo enda memperkecil diberu, ya, labo ertina bas kalak Jahudi pe kuakap diberu adalah orang yang dianggap lemah. Dia lebih lemah dari laki-laki. Si idah i bas pengenehen Johanes, uga sekalak diberu berhadapen ras naga. Uga seorang yang lemah berhadapan dengan kekuatan yang buas, yang keji, yang sangat kejam, naga. Janah i bas ayat 1 ikataken i je, jenari lit teridah sada tanda si mbelin i langit, e me sekalak diberu si ruisken matawari, lit bulan i teruh nahena, janah i bas takalna lit mahkota, e me 12 bintang. Jadi enda igambarken sekalak diberu e menggambarken bangsa ntah pe umat Tuhan si 12 suku bangsa Israel. Jadi bangsa Tuhan, umat Tuhan desken sekalak diberu yang mempunyai begitu banyak kelemahan, yang begitu banyak mempunyai kekurangan, yang begitu banyak mempunyai keterbatasan. Janah yang diperhadapkan oleh sosok yang lemah itu adalah sada makhluk, sada makhluk si luar biasa, naga. I bas ayat 7, i je ikatakenna maka kenca bage jadi perang i surga. Umat Tuhan melawan makhluk yang menakutkan, yang mengerikan, yang sangat buas. Janah naga e nggambarken ulu kerina kejahaten, si sura-surana menghilangkan damai sejahtera dari atas bumi. Enda me si idah Johanes bahwa bangsa Tuhan, umat Tuhan mengalami satu peperangan. Janah kesaksian Johanes i bas ayat 7 enda ndai ikataken enggo terjadi perang i surga. Peperangan i surga, i je terlibat, ikut melibatken malekat, ikataken i jenda Mikael, ras malekat-malekatna erperang ngelawan naga e. Janah naga e ras malekat-malekatna ngelawan Mikael, tapi talu naga e. Talu naga e, naga e ras malekat-malekatna lanai ipelepas ringan i surga. Naga si galang e isampetken ndarat. Johanes ngidah terjadi peperangan antara umat Tuhan ras Iblis. Tapi isaksikenna bahwa kekuatan naga si takalna pitu, tandukna 10, enda enggo isampetken ku doni. Isampetken ku doni. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Jesus Kristus. Johanes ngidah uga pertempuran iman, pertempuran peperangen kiniteken bangsa pilihenNa, anak-anak Tuhan, ras kuasa-kuasa kejahaten doni enda si cukup megegeh. Tapi kesaksin Johanes, naga si megegeh e enggo idampesken, enggo iambekken, enggo ibenter ku doni enda. Tapi lit umputenna Johanes ngidah diberu e kiam ku ibas taneh si mesuni. Diberu e kiam ku taneh si mesuni, ertina lit denga lalap ancamen-ancamen man bangsa pilihen Tuhan. Bangsa pilihen Tuhan kita kerina enda genduari desken, si enggo igambarken sekalak diberu si paksana genduari itamaken i bas taneh si mesuni, si tetap menjadi ancamen naga, si tetap menjadi ancamen kejahaten, si tetap menjadi ancamen iblis, kuasa-kuasa iblis ras setan. Tapi i bas ayat 14, man diberu e ibereken dua kabeng rajawali si galang, gelah banci ia kabang ku inganna i taneh si melungun. I ja ia ikepkep dekahna. Tuhan tetap mereken, menjaga, melindungi, memperlengkapi bangsaNa. Adi diberu ndai ikataken i jenda, ibereken Dibata dua kabeng rajawali si galang, gelah ia banci pulah i bas ancamen naga. Jenari iutahken naga ndai lau nina, gelah mombak diberu e, tapi doni enda italangina bana seh maka lau e mambur ku doni enda, la ngkenai diberu ndai. Janah enda i bas ayat 17, tentuna enda menjadi sada hal si perlu iperdiateken. Ayat 17 ikatakenna, merawa kal ate naga e kempak diberu ndai. E maka lawes naga e merangi kesusuren diberu e si deban, e me kerina kalak si ngikutken perentah Dibata dingen patuh ndalanken si ngena ate Dibata. Jadi man banta si patuh man Dibata, si ngena ate Dibata kita enda, lalap kita ikejar-kejar enda. Lalap kita ideheri naga ndai. Atena memusnahken kita. Tapi senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Yesus Kristus. Johanes i bas ayat 10 enda, seh ayat 17, atena arah pengidahna, arah pengenehenenna, mpetetap ukur gereja seh genduari enda. Mpetetap ukurta kerina. Aminna lit gia kuasa-kuasa setan, kuasa-kuasa kejahaten si menyerang kita atena, erkiteken kita erkiniteken man Tuhan, erkiteken kesetianta man Dibata, Tuhan pasti tetap memperlengkapi kita. Janah e lit i sekitarta, i sekelewetta, lit serangen-serangen enda, lit ancamen, peperangen ras keselamaten. Kita iperhadapken ku bas dua hal enda. Selama kita masih hidup di dunia, kita terus diperhadapkan kepada peperangan. Ada orang-orang yang mau menyerang kita. Iserangna kinitekenta, iserangna pikirenta, iserangna kedagingenta. Ape denga i bas paksa genduari enda, doni enda sedang berperang. Berperang dengan makhluk yang tidak kelihatan. Doni enda kita sangana berperang ras virus corona. Senina ras turang. Adi lit pe kalak nyerang kita erkiteken erkiniteken man Tuhan. Sebab serangen-serangen enda banci rehna i bas la si tehe, banci rehna bas temanta nari pe, banci terganggu pikirenta, banci kita gelah ndabuh atena kita, gelah usahanta tumpur, melala serangen-serangen genduari. Tapi senina ras turang, yakinlah. I bas dunia peperangen kiniteken, adi lit kuasa-kuasa kejahaten si atena menggoda kita, menyerang kita, jangan mau kalah, kai pelorta, kai pelurunta. Tuhan tidak memberikan bom man banta. Tuhan tidak memberikan peluru pistol man banta. Tuhan tidak memberikan alat-alat perang untuk melawan kuasa-kuasa kegelapan. Kai bas pengogenta ndai? Musa idilo Tuhan, ipersingetina, "Kam kentisik nari mate, lanai ndekah umurndu. Enca kam mate pagi bangsa Israel enda lanai bo atena Aku," nina Tuhan. "Lanai atena Aku. Bangsa e isembahna pagi dibata-dibata si deban. E maka catat e jadi ende-enden," nina. "Catat kai si kukataken e jadi ende-enden, gelah iendeken kesusuren e pagi." Jadi sangat sederhana kepeken, senina ras turang. Senjata yang ampuh diberikan Tuhan untuk berperang adalah salah sada yang mempunyai kekuatan adalah nyanyian. Rende. Catatken enda jadi ende-enden, gelah iendeken kesusurenna pagi guna melawan kalak si enggo lanai patuh man bangku. E desken naga ndai. Jadi, rikutken sejarahna nina, iblis setan adalah asalna dari malaikat nari si melawan Tuhan. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, memang i bas teks khotbahta sekalenda, Johanes la ningetken sitik pe kerna ende-enden. Tapi Johanes ngingetken ada peperangan yang dahsyat. Ada peperangan yang besar. Tapi rikutken minggu enda kita isuruh senjata, semua orang memilikinya. Senjata iman, semua orang memilikinya. Semua orang-orang percaya memiliki senjata iman. Kai e? Rende. Tempa sederhana, senina ras turang. Uga Josua mimpin bangsa Israel naluken kota Jeriko. Tuhan tidak memberikan alat-alat perang untuk meruntuhkan kota Jeriko. Tapi Tuhan mindo gelah imam piga-piga bangsa kalak Israel erkeliling, embusna terompet, alat musik, ersurak-surak. E maka, i bas ia ngkelilingi kota Jeriko e, arah kekuatan puji-pujian man Tuhan, runtuh Jeriko. Senina ras turang, puji Tuhan. Adi sangana genduari kita iserang virus corona, memang enggo lit piga-piga temanta idilo Dibata kerna si e. Tapi enggo pe idilo Dibata keluarga si ikelengi kita. Itu bukan tanda kita kalah. Tapi itu merupakan satu bagian proses penderitaan yang dialami. Man bandu keluarga si enggo ngenanami uga kekelengenta idilo Dibata erkiteken virus enda. Jangan pernah menyerah, sampaikan, nyanyikan pujian untuk Tuhan. Endeken ende-enden man Tuhan. Gelah kam si tading megegeh ras banci nerusken kai cita-cita kekelengenta si enggo lawes nadingken kita. Man banta pe kerina, si paksana genduari harus tading i rumah. Sederhana kal si ikataken Dibata untuk menghadapi peperangan yang dahsyat enda. Nyanyikan nyanyian pujian man Tuhan. Adi sangana ka kita iserang kalak genduari ntah kerna kai pe, jangan pernah menyerah. Jangan cari senjata lain. Ola darami senjata-senjata si deban. Tapi bernyanyilah. Bernyanyi untuk Tuhan. E maka piga-piga ahli ngataken maka manfaat rende enda sangat bermanfaat. Enda hadir Pendeta Abdi jenda, ia ahli bas rende. Erguna kal rende enda. Adi kalak Karo, la lit si la beluh rende, la lit. Bicara fals pe sorana, beluh nge kerina rende. Enggo dage, e saja pe endeken enggo lagu e, enggo ende-enden e, misalna. Ise la beluh? Manfaat rende nina si pertama melegakan hati. Salang pusuhta. E me pas ngeri adi lit ya, idilo Dibata, lit perninin misalna, ilarang pe ia ngadi, ngadiken, ngadiken, sangana ia rende, e merawa ia. Leng aku akap puas e nina. Jadi rende, bernyanyi adalah satu hal si banci, sada hal si banci melegakan hati. E maka si peduaken fungsina enda seri ras yoga nina. Yoga e olahraga bagi meditasi, ya. Janah manfaatna ia menenangkan jiwa, mengatur detak jantung lebih baik. Ia meningkatkan kesehatan emosional nina. E maka asangken luam, asangken jungut-jungut, asangken merawa-rawa, asangken kesal, madin rende. Ya, song leader, madin rende. Janah cirem ka, janah rende. Dia akan menjadi obat meningkatkan kesehatan emosional. Ras adi kalak rende, ia sangat terbawa guna mengurangi pikiran negatif. Enda kubuat bas referensina bas piga-piga catatan, piga-piga tulisan, artikel, bas para ahli, baik psikologis, bage pe ahli musik. Ahli, ya, ahli musik yang sudah merasakan, mempunyai pengalaman baik. Ia mengurangi pikiran negatif. Jenari rende mencegah kecemasan. Asangken kita, ugalah kari e, ugalah kari e. En rebih lit ka pertua nungkuni aku, "Ndigan nge ngadina covid enda, Pendeta?" nina. Aku gia mela kuteh. Ndigan nge ngadina covid enda. Asangken kita erugapan dia, uga nge pagi, uga nge pagi. Pangen kita rende. Rende salah sada aktivitas si banci mengurangi kecemasan. E maka, senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Yesus Kristus, sendalanen hukum Kristus. Adi kuasa setan si hadapi kita, kuasa setan si la teridah, kuasa setan si banci mengganggu, kuasa setan si banci atena muat kedamen bas dirinta nari, senjatanta salah sada adalah, senjata imanta adalah rende, bernyanyi untuk Tuhan. E maka, bas gerejanta, ia merupakan salah satu unsur liturgi. Rende enda. Bernyanyi, ya, mon-mon kita rende ningen e pe, meriah pe laguna, sedih ka kita ngendekenca, la siresapi. Cuba mari siresapi setiap ende-enden si endeken kita. Janah sendalanen ras hukum Kristus ninta, bahwa setiap menghadapi peperangan, lit imbangta, mon-mon seh ku jalur hukum me bage. Sada senjata si ibereken Tuhan guna mpetetap ukur, menenangkan jiwa, menghilangkan rasa cemas. Aminna ia masuk ku proses hukum ras si debanna, ola lupa rende. Endeken ende-enden man Tuhan. Enda luar biasa. E maka i bas Minggu Kantate enda, tuhu-tuhu enda erbahanca kita megegeh menghadapi virus corona e pe, adi sada hal si enggo itetapken pemerintah, enda terus denga silakoken. I rumah kita ras si peduaken menghadapi si la teridah e, gelah ola kita cemas, endeken sehken ende-endenta man Tuhan. Sipuji Tuhan. Dampakna kari ku dirinta, mereken kemalemen ate, ras tentuna enda pe jadi pengarapenta. Ende-endenta e pe jadi totonta, ende-endenta jadi pemindonta man Tuhan, gelah ngadi peperangen ras virus corona enda. Dibata si masu-masu ras mereken gegeh man banta kerina. Amin. Ras kita ertoto. Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan i bas Surga, KataNdu enggo ibegiken kami, kesaksin Johanes, i bas pengalamen kinitekenna sangana ia ibuang i Pulau Patmos, erkiteken kesetianna man Tuhan, janah idahna uga peperangen antara sekalak diberu ras naga si pitu takalna 10 tandukna. Naga merupaken simbol rubia-rubia si megegeh, si mehantu, si merawa, si kejam, si mungkin la tertandingi. Tapi Tuhan, terjadi peperangen antara anak-anak Tuhan, bangsa pilihan Tuhan, e me kap gambaren tergambar i bas diberu si isingetken Johanes. Janah idampesken, isampetken naga e i surga nari. Amin bage gia, seh asa genduari naga e, e me sebagai simbol setan, simbol iblis, tetap ngayak-ngayak, tetap merangi kalak si erkiniteken, kalak si setia ngikutken Tuhan, tapi la man kebiarenken. Johanes enggo naksiken, diberu e ibereken Dibata dua kabeng si megegeh, kabeng ras desken kabeng rajawali, guna ia banci menghindari ras menghadapi peperangen si sehken naga, si sehken setan, bage me kami kerina anak-anakNdu. Enggo iperlengkapindu kami, Tuhan. E maka bahandulah kami megegeh menghadapi kuasa-kuasa setan, kuasa-kuasa kejahaten, kuasa-kuasa iblis, si atena merangi kami, merangi kiniteken kami, merangi kegeluhen kami, merangi pendahin kami, o Tuhan Dibata. Sada hal si jadi persinget man kami, senjata si iberekenNdu man kami, e me kap ende-enden, rende kami, muji Kam, desken persingetNdu man Musa, sope lenga ia nadingken doni enda, guna banci jadi senjata kesusuren Israel menyerang kalak si enggo nadingken Tuhan. Bage me pe kesaksin Pustaka Si Badia, kuta Jeriko runtuh erkiteken kuasa semangat ersurak muji-muji Tuhan, bage me italuken Jeriko, italuken bangsaNdu Jeriko. Bujur Tuhan, bahanlah kami terus ersikap mempersenjatai diri kami, alu terus nehken ende-enden pujin kami man baNdu. Pasu-pasu Kam kataNdu si enggo ibegiken kami. I bas Yesus reh kami ngadap man baNdu. Amin. Mari ras kita kerina tedis, raduken kerina kalak Kristen i tengah-tengah doni enda, marilah ras-ras kita ngakuken kinitekenta, ninta dage, "Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh i dur singuda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluariken enggo keke bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundul arah kemuhen Dibata. Bapa si la ersibar kuasana. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Kundul kam. Seh paksana genduari sisehken persembahen pengataken bujurta man Dibata. Kata Dibata kerna persembahen, "Endeskenlah kulandu man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh rikutken si ngena atena. Sebab bage me arusna kam ersembah man Dibata, sue ras biakndu selaku mahluk si rukur." Tupung sisehken persembahenta ras kita rende, i bas Kitab Ende-endenta nomor 272, ibabai song leader ras musik. Mari ras kita ertoto, ertoto kita. Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan i bas Surga, ermengkah ate kami ngataken bujur man baNdu. E maka Tuhan, arah sada bagin pemereNdu enggo ipersembahken kami jadi persembahen kami man baNdu. Aloken Kam dingen pasu-pasu Kam persembahen enda, gelah banci ka ipakeken guna pelayanen i tengah-tengah gerejaNdu GBKP, lako nehken Berita Si Meriah, berita pergegeh, gelah ngasup kerina perpulungenNdu i japa pe, arah pelayanen gerejaNdu, ngalaken peperangen i doni enda, perang kiniteken ngelawan kuasa-kuasa setan. Sampati Kam gerejaNdu pe, guna banci i bas situasi si bagenda rupana pe, tetap mberitaken Berita Si Meriah e arah erbage-bage pelayanen si banci ilakoken kami. Tuhan Dibata, ertoto kami kerna perpulungenNdu, gerejaNdu, GBKP, Runggun Tiga Panah enda. Raduken ras kerina runggun-runggun GBKP i japa pe, gelah banci kerina arah serayanNdu, pendeta, pertua diaken, pengurus-pengurus kategorial, ngelakoken si banci kai si ilakoken kami, i bas keterbatasen penyebaren, situasi penyebaren virus corona enda. Gelah megegeh kiniteken kami. Bagi Johanes tetap ia setia, amin uga pe kiniseran si ialakenna, bage me kami pe kerina serayan-serayanNdu. Kiniseran si uga pe bentukna, Tuhan, tek kal kami. Kam enggo mereken keselamaten man kami. E maka sampati Kam kami guna muji gelarNdu si badia, sebab peperangen kai pe si paksana genduari ihadapi kami, Tuhan tetap kap ras kami, la pernah Kam nadingken kami. Raduken ras kerina perpulungenNdu, Tuhanlah si masu-masu kerina anak-anakNdu, gelah banci kerina tetap erkiniteken man Tuhan. Saber kami nimai paksa pembebasen si enggo iaturken Tuhan, guna pulah kami bas situasi si mberat enda nari. Tetaplah bereken kiniteruken ukur man kami, gelah tetap kami erpengarapen man Tuhan saja. E maka perlengkapi Kam kami kerina. Adi kin lit paksana genduari perpulungenNdu si susah akapna ndatken nakan panganna, sampati Kam, Tuhan. Bereken Kam pengidah, pengenehenen man kami, khususna serayan-serayanNdu, guna banci ngidah kiniseran perpulungenNdu, guna banci ngelakoken kai si banci nampati anak-anak Tuhan si paksana mesera kegeluhenna genduari. O Tuhan Dibata, mekuah min ateNdu. Terlebih Tuhan, i bas paksa-paksa genduari enda, bahanlah kami ersada ukur kami kerina. Subuk perpulungenNdu, jemaat-jemaatNdu, bage pe serayan-serayanNdu, i tengah-tengah gerejaNdu, i tengah-tengah runggun, klasis, moderamen, gelah banci kami sendalanen kerina, Tuhan, menghadapi peperangen si mbelin enda. O Tuhan Dibata, la lit gegeh kami, la lit kengasupen kami seakaten Kam, Dibata kami nampati kami. E maka Bapa, ertoto pe kami kerna pemerentah kami, subuk i pusat, propinsi, kabupaten, seh ku kuta pe. Tuhanlah mereken hikmat, khususna man para medis, para ahli, gelah banci menghadapi ras ibereken Tuhan hikmat guna menghadapi ras ndarami solusi penanganan penyebaran virus corona enda. Tuhan Dibata, itotoken kami, keluarga-keluarga kami, mejuah-juahlah kami bahanNdu kerina, Tuhan. Aminna mungkin lit kami erkedohen, anak ras orang tua, persadaken Kam kami kerina i teruh perkuah ateNdu. Terkhusus Tuhan, rencana-rencana pembangunan gereja Tiga panah enda pe, Tuhanlah si masu-masu, gelah enda jadi saat, jadi paksa guna kami menghayati, i bas kami engkelengi rumah pertotonNdu. I je pe banci ka teridah uga kerina anak-anakNdu si keleng-kelengen. Ngadi denga pembangunen rumah pertoton enda, seh i bas paksana pagi banci ilanjutken. Tuhanlah kerina, Tuhanlah si masu-masu kerina perdalanen pembangunen rumah pertoton enda. O Tuhan Dibata, kekelengen kami kerina si melayani bas tiga panah enda pe, pandita kami, pertua diaken, Nora Naras Emeritus, ras kerina perpulungen, persadaken Kam tetap arihna, gelah tetap banci sikeleng-kelengen, sisampat-sampaten. Bage pe tim IT guna merekam ibadah enda, ras guna mendistribusikenca, pasu-pasu Kam kerina anak-anakNdu enda. Enda me toto kami, Tuhan, dengkehken Kam reh kami man baNdu i bas gelar Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Mari ras kita kerina tedis, sisehken perpadanenta man Dibata. Dibata tetap mereken kesempaten guna ngidah kiniulinNa, dingen mereken kinihagan man manusia guna njagai kiniulin doni enda. Erpadan aku, o Tuhan, kuendesken geluhku man baNdu. Atanken aku tetap ngenanami kiniulinNdu, jenari pakelah aku njagai dingen naksiken ulina bekas tinepaNdu. Sipuji Tuhan, ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 327 ayat 1 ras 2, ibabai song leader ras musik. Tuhan Dibata si nemani, seh jumpa ka kita pagi. Ia tetap si ngkawali. Tuhan Dibata si nemani, seh jumpa kita, jumpa ka. Dibata si pejumpa kita. Seh jumpa kita, jumpa ka. Dibata si pejumpa kita. Tuhan Dibata si Marilah ras kita ertoto bagi niajari Tuhanta Yesus Kristus ninta dage, O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu iperbadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi mi Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nalemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i bas si jahat nari. Sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Senina ras turang si ikelengi Tuhan Yesus Kristus, berkatlah, saksikenlah kiniulin Dibata, dingen pakekenlah geluhndu mpekena-kena doni enda, guna mpegegehi kam ndalankenca, alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam, demi dingen pekena-kena doni enda, guna kemulian gelar Bapanta si ni Surga. Dibata tetap ras kam, seh ku kedungen jaman. Amin.